Okay. Isa, totoka, totoka vakaoti na polotu mai na vanua vakaturaga o Vulaga, ena yakavi vinaka nikua se mataka lailai vei ira na wekada era sema sara tiko qo mai na tai ni vuravura kadua, se na vanua beka o Igiladi, se na vanua vaka Europe. Au vakabula sara tiko yani vei kemuni taucoko sara na tiki ni gauna oqo, vakavinavinaka na nomuni rogoca na kaci malumalumu mai na Bukebuke kei na Colase, ena nomuni sema mai ena noda mai veitalanoa tiko ena siga vinaka nikua. Nikua na ika6 tiko ni siga ni vula o Feperueri, ena noda vanua mai Viti, vaka tale ga kina mai Igiladi, vei keitou qo i Amerika, se siga Vakarauwai tiko, se kalima tiko ni siga, ni siga Vakarauwai, ni siga kalima ni siga ni vula o Feperueri, se vula i sevu, eda dau kaya, e? Keitou bera tiko e dua siga, ratou sa kada sara tiko i mada, o ratou mai Igiladi. Au kila ni ratou tale ga mai Vulaga, ratou sa tu sara tu ga i mada ena gauna. Vinaka vakalevu sara vei kemuni taucoko na dau tokona tiko mai na porokaramu qo, porokaramu ni veitalanoa, ni veiwasei, ni rogo italanoa vei ira na noda vulagi era dau sureti tiko mai me ra mai talanoa ena noqu ivatavata. Vakatulou saka tiko ena veidela ni yavu tabu kece sara mai Viti, ena 14 na noda yasana, o ni vakarogo tiko mai na siga vinaka nikua. Vei kemuni na sema tiko vakadra ena yasana vakaturaga o Lau, au kidavaki kemuni kece tiko ena siga vinaka nikua. Baleta na vula oqo, na vula i sevu, e nomuni vula sara tiko ga na wekada mai na yatu Lau. E ka marautaki na siga Vakaraubuka, e sa gole mai na marama mai Vuanirewa, e sa mai tavoca na noda veitalanoa ena siga Vakaraubuka, Dida Vila Toganivalu, vaka tale ga kina na wekada mai Daliconi, Samisoni Pareti, na porokaramu ni Bula ko Lau, ena siga na noda gade tiko i Nayau, ena nona gole mai na turaga o Nacanieli Yalemeiwai, vaka tale ga kina na cauravou Wesele Ioane, ka vasu tiko ki Uruone mai Vanuabalavu. Ia nikua eda gade tale tiko ga ena koro Tokalau, ena yanuyanu o Kabara. Ia ena vica ga na kilomita e wai, eda na tao yani kina ena dua na paradise totoka. Au kila ni vuku vei kemuni se ni sarava oti ga qo na kena yaloyalo. Sa rogorogo vinaka dina na sere oqo, na sere kei Vulaga. E a vola na turaga talatala sa bale, talatala Tevita Baleiwaqa. Da nanuma tiko na vuvale na Baleiwaqa ena tiki ni gauna oqo, ena rogorogo vinaka ni sere, ka ratou kilai tani kina na wekadatou mai Vulaga. Ia na siga vinaka nikua, eda marautaka ni sema tale tiko ga mai kina mai Igiladi, e dua na noda vulagi, ka matataka tiko mai o ira na gone iTaukei era sa tu mai Igiladi, na turaga talatala Timione Kaci. Malo bula turaga talatala. Sa malo bula, Doctor Tarisi, malo. Sa vakacava tu mada na draki ena mataka lailai qo mai Igiladi, niu rogoca ni se qai oti tiko qo na 7 ena 17 na miniti, talatala. Io, na draki e Igiladi na mataka nikua, kevaka keta laki tuba, keta raica e vakatoka snow, na hail era kukuru vakamalua na dela ni co, batabata sara tu, e minus 2 na kena vosa vakaperitania kei na batabata e Igiladi, e via batabata sara toka. Vinaka ga ni keta toka e loma ni vale, sa tu a meca era veivolaki na kai palagi me rawa ni keta katakata toka kina. Ia keta laki tuba, keta na via vakote sara vakavinaka, bera ni keta laki tuba. Malo. Isa, malo, malo. Isa, totoka vakaoti na veiwasei mai Igiladi. Io. Ia ni kila ni, au kila na hail e sega beka ni kune beka mai Vulaga, se vakacava talatala? Sega bau sara ga, sega bau, sega bau. Sa bogi tale tu ga, na qai rarama sara ni sa oti a 8 na 20 na miniti. Sa dina. Sa butokatoka. E dromu a siga na 4 na kaloko na kayavi, ena qai rarama ni sa oti a 8. Sa dina. Isa, na duidui vanua, e? Da laki tu kina, totoka vakaoti na nomu sema mai nikua. Sa yabaki vica mada na nomuni tu mai Igiladi, talatala? Au a lako mai ki Igiladi na yabaki 2003. Ena veisureti ni lotu Wesele e Igiladi. E dau veiyabaki e dau vola veisureti. Era dau sureti italatala na veikonferedi na lotu Wesele me ra mai veivuke na veiqaravi vakaitalatala, baleta ni sa yalewa lailai tiko italatala e Igiladi. Ena 2003 kau a ka sureti ki na koniferedi mai Viti, koniferedi mai Kenya, vata kei Cuba. Keitou a le tolu italatala keitou a lako mai. Ka dodonu me lako mai dua italatala, sa mai vakacegu o Mesake Tuima, ka mani mai leqa o na Amerika. Ka sa mani kai vei keirau me keirau sa lai medical, me keirau sa lako mai. Ka keirau lako mai na 2003. Keirau sa tu i Igiladi. 2003 me yacova 2008, yabaki lima e veilesi. Keirau lesu tale yani ki Viti. Keirau lai toka na tabacakacaka ko Muanikau. 2009 ga ki na 2010, teu na 2010, keirau sa mani lesu tale mai ki Igiladi. Mai veiqaravi vei ira luveda ka ra tiko na mataivalu. Ka keirau sa tu lako ga i ei. Sa totoka sara ga. Au kila ni o ni na sarava na video se na yaloyalo da sarava oqo, sa da na vakanananu sara ga se vakacava talatala. Au raica sara tu ga veibaravi, veituruku kau dau cocoka lako kina kei na cakau kau dau kada lako kina, na sa tiko mai Vulaga. Sa totoka vakaoti. Au kila ni da na qai talanoataka yani eso na italanoa me da rai lesu tu, e? Ena nomu tubu cake mai Vulaga, kei na veika e rawa ni ra rogoca na gone ni Vulaga era tu qo ena veiyasai vuravura, ena italanoa na mai wasea vei keda nikua. Au vakavinavinaka vakalevu vei rau na marama o Jina, balawa ni lotu kei tinai Jayden mai Turkey, o Rusila Ravono, ena nona veitokoni tiko mai na nomuni sureti mai turaga talatala. Vakavinavinaka kina na nomuni soli tu na nomuni gauna, au kila ni o ni turaga osooso, au kila tale ga ni o ni sa qai yadra tale ga mai na moce na mataka nikua, ka daru sa mai veitalanoa sara tu i. Vinaka. Se bera ga ni tekivu ni daru veitalanoa, ni vakabula mada vei ira na veiwekani era vakarogo tiko mai na bogi nikua. Sa vinaka, au sa taura ga na ia meu vakabula vei kemunu taucoko sara. Kevaka e so mai Vulaga e rawa ni sema mai, malo bula, malo vakalevu qarava tiko itavi, kei na tawana tiko tatou dela ni yavu. Vei kemunu ni Vulaga, nu sa tu na veiyasai vuravura, sa vakavinavinaka ni rawa ni dua ga na ia me keta mai sota. E matavaka ta veirai, sa keta veiyawaki, sa keta na veirai tu ga na mona livaliva keta sa volata toka i ai. Sa vakavinavinaka vei Doctor Tarisi ni vakatara meu mai vakaitavi na mataka nikua. Sa dua ka ratou sumaki na lako vei au ko ratou ma luvequ o tinai Jayden. Mo ko vakaitavi, au kaya, au tou biuta mai, baleta Siga Tabu nikua e siga osooso vei au. Matai, e tolu na noqu naba ni vunau na mataka nikua, e dua na 10, kau a kerea kina me keitou tekivu na 7. Dua ena 10, e dua ena 3, au na qai vakaitavi sara na 6 na kayavi vei ira papalagi, e lotu vula votu vei keimami. Ia au sa vakabula tu yani vei kemunu taucoko mai Viti, vei kemunu taucoko veiwekani keta sema vakadra, kila, vakacakacaka na vanua keta dui tu kina. Sa balavu mai tu Igiladi, au sa vakabula tu yani vei kemunu taucoko sara. Malo bula, nu sa yadra vinaka, ke sa kayavi, nu bula vinaka. Sa dua ka qumara au sa vosa rawa ni vei kemunu me rawa ni keta veitaratara ena biau livaliva ka sa keta sotava tu na gauna nikua. Au sa vakavinavinaka vei Doctor Tarisi nona bau nanumi au tu meu mai vakaitavi vei kemunu. Malo vakalevu, au sa nuitaka kina a veimeca eso kau na kaya nikua na rawa ni vukea eso me na kona tubu cake me rawa ni veivuke tale ga ena vuli kei na veimeca taucoko ka keta sotava ena gauna nikua. Malo vakalevu, malo. Dina taucoko, malo, malo vakalevu sara. Turaga talatala na nomuni veikidavaki vei ira na veiwekani lelevu ra sema sara tiko mai qo, mai Amerika, dou bula vinaka mai Australia, mai Niusiladi, vaka tale ga kina na Tokalau e Loma, vei kemudou na dau sema tiko mai Dubai, mai Abu Dhabi, mai Japani, Korea, totoka na vatavata qo ni semati keda kece tu, e na vanua cava ga eda tu kina na iTaukei ena yakavi vinaka nikua se mataka nikua, gauna cava ga o ni rogoca kina na ivatavata qo, sa gole tu yani na veikidavaki na vakabula. Na vakalevu talatala, me vaka ni daru sa rogoca oti na sere kei Vulaga, au kila ni sa ra na rogoca o ira na sema tiko mai ni tiko dua na isema ki Vulaga. Ke rawa mada ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada na nomuni koro, nomuni koro ni vasu kei na vanua o ni a susu mai kina. Malo vakalevu, Doctor Tarisi. Ni keta kai Vulaga, keta kaya ko Vulaga, e yanuyanu ko Vulaga, e tolu a koro mai Vulaga. Ko Muanaicake, ko Muanaira, ko Naividamu. Ni keta kaya tikina ko Vulaga, e yanuyanu ko Vulaga vata kei Ogea. Mai sa tikina ko Vulaga. Ia, ni keta kai Vulaga, tiko na yanuyanu ko Vulaga, Muanaicake, Naividamu vata kei Muanaira. Ko yau mai Muanaira. Mai Muanaira a qou koro. Ko tamaqu e vasu turaga vei iratou na Halofaki mai Naividamu. Ko ratou dua matua vei iratou. Ko qou na ka vakawati mai Dalewa ni Muanaicake kei Naividamu. Vakawati ki Naividamu, lai tubu kina e le lima marama, ka dua vei iratou a tinaqu. Kena ibalebale, o yau vasu sara tiko, e kau tiko qu vasu vei iratou wekaqu mai Naividamu. Au a sucu na vale ni bula ka dau tiko mai Muanaicake, dua vale vakaviti makawa. Ra dau dua ga lewe matua ga na Vidamu dau vola tale o, me vaka me midwife tu na gauna mai ai. Dau o na itavi tu, ka ra vakasucu. Au vakila na gauna au sa tubu cake mai kina, au a sucu ena koro ko Monaicake, na ikarua ni siga ni vula ko Sepiteba, 1952. 1952, na ibalebale au sa na mai 70 tu na yabaki ai, Tarisi, au sa rawa tu ga ni toso, kau vakavinavinaka vakalevu sara e loma ni Kalou, nona veituberi. Au mai na koro ko Monaira, keitou lewe ciwa na loma ni vuvale. E lima tagane ka va yalewa. Vei keitou a tagane, keitou a lewe tolu ga keitou bau lako cake ena vuli me keitou lai vuli. O na ka matua duadua vei keitou ka italatala tale ga ni lotu, Panapasa Vakatutusa. Ko koya ka lai vuli mai Australia, ka lai leqa mai Makugai. E dua a baca ka tauva ka lai leqa kina mai Makugai. Ko yau kau a lako tale ga e vuli, au ka gone vei au ko Master Gauna Halofaki ka leqa na vica na macawa sa vuce na yabaki sa oti. Au na ka gone duadua e vakawati ki Australia. Tiko mai, sa lai vica tiko makubuna mai Australia ka vakawati kina. Ka au a vuli ga mai na Vulaga District School. Au kalasi dua ki na kalasi ono, au veitarogi, au pasi ki Ratu Kadavulevu School. Au biuti Vulaga mai na 1964. Au vodo mai na dua waqa, Tui Kanacea. Keta vodo ga ina waqa, biuta ga Daweta, keta sa lomaloma ca tu ga me suka. E dua vakadua vula, e dua vula, au tou soko voli mai. Mai Vulaga, me lako ki Suva. Keitou laki Vatoa, keitou laki Namuka, veivanua taucoko keitou lakova, ni sa waqa na gauna mai, sa waqa, sa droto, era dau kaya sa waqa droto. A drakai sara ga tu i loma, kina ka na supu raisi tu ga na veisiga taucoko. Au lako i vuli RKS na 64, au lako mai ki Suva 64, kau sa curu ki Ratu Kadavulevu na 1965. Ia, meu kaya mada Tarisi, a ivakarau ni vuli keimami a sotava mai Vulaga, e. Keimami na gauna mai Vulaga kau kaya tiko, ia, sa bera kina uniform. Kevaka e dua toka mu singileti levu, ko na mu singileti levu me na mu uniform tu me macawa dua. Iko dau lai rubilaka e kuvu na levu nona drogoa. Sa gauna dredre ka keimami sotava. Ka dua ga vale vakaviti vakaitamera keimami a memi valenivuli. Ena gauna ga e tau kina laqe keimami toso kina vanua e bau ruru toka me keimami lai toka kina. A pepa, a peni, a peni kaco, me cava mai ai, e dredre sara rawata. Dau suka vuli keimami sa qai dau lako tu i Matavura. Me vakasogo, me vaka, ke dau ke me vakatasosoqo mada. Baleta kila flip flop, a flip flop ni soko mai waitui, ni sa mamaca vinaka na no e Matavura, mai e na raba vinaka, na ibokoboko vinaka na pepa. Kevaka e so dau kila, ke sega na eraser ko volia, lako na flip flop, me savasava vinaka. Ya dua na eraser vinaka. Ka dua na gauna dredre, na gauna ka keitou a vuli mai kina. Ka sega, ko yau mada au kila na neitou matavuvale, au toka a cava e katalau. E vakamataka au toka se cava, so mataka keimami katalau, so e sega, ko sa na lako ga e vuli. Ko lako tu i vuli na nomu via kana. E sega bau e vakasigalevu ko kauta ka sa bera na gauna ni vakasigalevu. E balebale, ko bula sara tu vua na nomu kaukauwa. Qai dau dua ga me ceva veivuke na so mataka lailai, keimami dau yadra. Sa qai dau dua tu na ivalavala, me keimami dau lako, keimami talai misi ivi. A ivi ka ra dau kania beka me lutu, keimami vakayasava i ra, ena yasa buto. Baleta kevaka ko na bera, ko na sega kemu. Sa bau keimami matai sara ga na vakasai boko butuka, na dadara no ivi. E so na gauna dua tani tale meca ko butuka, sa toka ivi dua tani tale meca. Keimami dau veidredrevaki ni keimami lako na mataka lailai. Kevaka ko lesu mai, ko dua kemu, ko mai ririga, ko na rawa ni gunu ti. A umaumaki, kevaka e tu e so meca e sa vo mai na kayavi, ko na umaumaki kina. Ia cava me vo mai na kayavi, ni se bau mada ga meca e riri na kayavi. E vakayavi e dua meca dredre sara. Sa dau qoroyaki na veituta, nona dau lako me vakasava meca me keimami kana kina. Ia e dua ga meca vinaka kina o Ivulaga, kevaka e seba meca i vanua, e sinai e waitui a meca me rawa ni keta kana tiko kina. Rawa ni keta kana ika wale sara tiko mada ga ke sega ba ni vanua ni teitei e dredre, kau a kaya tiko na polotu ko a rogoca tiko mai ai. Qele kei Vulaga a lotu. E sega ba vanua ni teitei, e lailai sara qiqo. Baleta mai waitui ga, nuku, sa vatu sara. A vatu ko tu mai Vulaga, tavala rawa, qai vatu tu. A weimami vuli e vuli dredre sara. Kau kaya tiko e vuli dredre. Kevaka ko sa via kana, ko lako mai, ko sa via unu niu, ko raica tovure niu, sa sega ba i cegu, sa sega ba kaukauwa me ko kaba niu kina. Ko sa na lako ga, ko sa na via kana tu ga ni vale. Sa vaka sa lai matau a via kana. Sa dua tu a tiki ni bula, au mu sa via kana tu ga ena veisiga taucoko. Keimami so mataka, keimami dau lako mai vuli, so mai vakabibi ni so gauna, ko yau dau lako sara ko Rivasu. Meu sa biuti ke dua me da sa na, au kila au na rubilaki kina mai Monera, au na tuba sara kina e Vidamu. Vei ratou qu na kina e Vidamu. Eratou a vakaoti kina e Vidamu ena vica. Au lai tiko sara vei ratou. Vata kei ratou tale ga, wekaqu kei ratou na Halofaki mai ena Vidamu. Ni keimami dau lako mai, na lako mai vuli, keimami dau taubale mai Wakolo. Lako mai me dua na aua, taubale mai na veimataka, lako mai ki vuli ki Muanaicake. Ia so gauna, keimami dau lako mai, keimami sa dau lako mai na jini Maji, keimami sa dau vola moto mai, me keimami cocoka mai, me rawa kina so mate, me rawa ni keimami kauta tu mai. Ni keimami lako mai koronivuli, keimami sa dau buci suasua, keimami sa dau buci. Ia, ka dua vei tou qasenivuli, ko Peni Savuro. E vakawati ki Lakeba. Au kila tiko na watina ko Teacher Buli, dau keimami kacivi koya tu ga Teacher Buli. Keimami sa dau lako i koronivuli, keimami sa buci mai. Sa qai dau solia mai o na liku, o na rubber, e isulu cava ga me keimami veisau kina. Keimami sa qai dau wavoki tu i koronivuli, so e vakarubber, so e vakaliku, so e vakaitupeni, dua ga tiki ni sulu cava mo ko mamaca lako kina. Mai e vuli kau kaya tiko, Doctor Terisi. Keimami sa bera kina uniform. Kevaka ka dua mu uniform, ka dua mu uniform, ni dua ga meca ko sa dara lako dua macawa, mai sa o mu isulu sara tu ga na moni macawa taucoko. E sega ni uniform, ia, o kaya ena dredre sara vudu. Ia e dua ga meca e vakaukauwa ga vei keimami, ni keimami lako tiko e vuli. Lako tiko e vuli, kau kila ko yau, na kaya tiko niu kalasi 6, au sa veitarogi, au pai sara mai na Ratu Kadavulevu. Kau vodo gona mai, au sa lesi mata tale kina vodo mai na waqa. 65, 66, au sa mai vuli lako mai Ratu Kadavulevu, au sa kaya sa, e toa vuli kau vinakata i ei. Sa rui levu a were tapi. E levu a gauna keimami tu ga e Logotapi, okay. Ka na vakasigalevu ga e Logotapi. Okay, sa dra kai sara ga were i Ratu Kadavulevu. Sa qoi na sara, ko yau meu sa. Lako ga me na cocoka, o lai tu were tapi sara. Lako sara were tapi. Qai keta lako mai, au a, noqu a lako mai RKS, e lasa noqu lako mai ni tiko na kit list, e. Tiko na kit list me keta kauta mai. Au lako mai RKS, au sa qai vakarautaki au isulu mai Vulaga. Tarisi qai dua lewe matua ni Vidamu dau matai na culacula. A isulu kaleko, ni gauna e vakayabia kina, sa bau stiff vinaka sara, e. Me a cula mai kina qu sote, sote e cula ga mai na koro. Sa dua ka qu marautaka kina, baleta au sa kila au sa na vakaisulu. Toka levu gauna au kaya, toka mo kaya vakaca, so na gauna e tini sara ga kina kada telefoni tu ga ni sa gauna mai Vulaga. Baleta au sa tu ga, au sa bera ni yabaki 12. Ni gauna au sa lako mai kina qu kit list, au sa mai raica qu pila e sa bibi. O ka cava beka e tawa tu i loma ni pila? Gauna sa mai sava kina qu sote na uniform, e sa nukinuki sara ga mai toka mai au tu na irairai. Sa qai se bata ka vakayabe vinaka tu, sa bau rairai vinaka. Ia, mai so me caka wa, sa mai vosota lotu ga, ka, sa koi koya, sa koi koya me ca, ka dua ko mai vinakata. Baleta na gauna kau a talaci kina mai Vulaga, au sa lako i RKS, e dua vosa e kaya vei au o tamaqu. Qai kaya vei au, kaci raica mai matamu. Ni ko sa laki vuli, ko toa rawata mo vuli, au tou via boki iko tale matanikatuba. Sega ni yali tu vei au ya. Ni ko sa laki vuli, ko toa rawata mo vuli, au tou via boka matamu i matanikatuba. Mai sa solia sara ga vei au e ua, kevaka mo sa, mo qai lako tu ki vei, ni se bau tale wekaqu na boka. Ia kau vakavinavinaka niu a lako mai ki Viti Levu, ratou a tiko, ko ratou na Halofaki, ratou a ko na tua ni tamai tinai Jiteni ko ratou a sa tu makawa tu i Suva. Ko mai tiko vakararavi lako vei ratou. Ena sema ga ni veiwekani, e keitou sema kina. Kau mai susu tu kina na gauna kau tiko kina ena vuli mai RKS. Me vaka kau a rawata tiko na wana titoka, keimami kalougata ni keimami mai sotava e so scholarship ka rawa ni toso vuli. Baleta mai Vulaga, a niu ga, ke sa sega ga niu, sa sega kumete, sa taroa vuli. Ka vakavinavinaka ni dau lako a niu, sa gauna i mada sa voli vakalevu a niu. Dau tiko i lavo musuki ni niu, ka dau lai maroroi ka rawa kina mai vuli. Keimami rawa sara tu ga mai ena nodra buna tale ko ira lewe ni koro, kei ira tiko mai na koro ena veimeca ka ra volata kei na ta kumete. Ena nodra loma vinaka me ra solia me keimami lako mai vuli. Mai na 67, au kaya tiko, au sa biuti RKS, au sa lade sara ki na vuli ni tu mai Matavatucou. Au lako yani na 67, au lai veitarogi na Fiji Junior, au lai veitarogi New Zealand School Certificate, au veitarogi sara na University Entrance. Mai na vuli ni tu. Au veitaravi tiko ga mai na veiyabaki taucoko, kau sa curu University ni ceva ni Pasifika ena 1971. Au sa na kaya tiko ga, baleta me meu semata tiko ga au vuli, e. Au 71. Qai 1975, au sa rawata mai na koro ena Bachelor of Arts ena ka ni Sociology. Mai na University ni Ceva ni Pacific. Ena Ceva ni Pacific ga au sa lade sara, kau sa lai cakacaka cadet management, cadet ena Carpenters Fiji Limited. Gauna ya Carpenters Fiji e via ono taucoko tu, ono taucoko ga i Suva. Carpenters, WR Carpenters South Pacific Limited. Au a lai cakacaka tiko kina, me kau rawata la kina e dua na koro ena diploma ni business studies. Ka tiki ni nodratou veiqaravi meu lako meu lai vuli, kau lai rawata mai kina diploma business studies. Au mai cakacaka tiko kina me yacova na 1983. Mai na 1983, au sa lade sara ki na Colonial Mutual. Ya nodra veisureti ga ko ira na vuli oti, keimami a tu kina ena gauna mai o tiko o Peni Qarau tu, ratou ko na manager levu. Ko ratou sa cicivaka tu vakalevu, ratou na cicivaka tu na CML. Ia, ena loma ni noqu cakacaka, e dua me da au sotava Tarisi, meu dina sa qai mai talatala tu, mateni tawa la rawa. Mateni, baleta e vakaleqai au sara vakalevu, au a lako na University ni Ceva ni Pasifika, baleta gauna mai e sa qai dola university. Sa sega bota, e tabu a ovisa me lako ni loma, a vakasau, sa gauna ni bula vakacauravou. Au sa qai mai raica lesu, sa na berabera na keta yalomatua, na so a meca ka dodonu me keta yalomatua kina. Kau na qu mai cakacaka voli na levu ni mateni, na levu ni gunu. Kei na, au sa kila tu a qu bula ena tawa tuai. Me yacova gauna au lako kina na tara valenilotu sara ki Vulaga. Sa biu a cakacaka na ka me na CML, au lako tu na tara valenilotu i Vulaga. Ena 1985, sa oti e 21 yabaki, au sa qai lesu tale ki Vulaga. Au lako ni Vulaga, sa vaka e minjimiji vei o koro, sa lailai sara vei o koro. Koro ka o daru tabani koro, e vaka sa lailai vei au. Baleta ni sa da mai raica vanua lelevu, ka lesu yani. Lalai sara vei au. Sa oti e 21 yabaki, au qai lesu tale ki Vulaga. Mai Vulaga, au sa qai lai raica kina a bula, e vei au mada, au sa qai lai raica tale kina ka ga donu e wavalata. Au sotava kina e rua cagilaba, noqu a tiko voli mai Vulaga. Ia ni oti ga cagilaba, mataka dua, sa ra kokoto tu o Logauto, sa vo ga dela ni vatu, era veidredrevaki ga, vala tu ga soqo. Ko koya kemunu tou leqa, qai kaiva e dua qase, qai kaiva e dua qase, kila, rogoca vinaka ga, ka ciko sa lako mai Vanua Levu. Ni sa gauna sa dau matemate kina a vanua, e solia mai a Kalou a cagilaba. E kauta mai a masima mai waitui me vakamasimataki tale a vanua me dua tubu vou. Ni dau oti a cagilaba, e dau dua tubu vou. Ni dau raica e bulabula, e tubu bulabula, e veimeca tale eso. Qai au drarai, ia koya au sega, a leqa sa tu. Ka sa vakauqeti au sara ga kina Tarisi meu sa na lako, meu sa cakacaka vakalotu, baleta ko a kai mada, ko a qase vei keitou kai talatala, Panapasa Vakatutusa. O koya kai matai ni talatala ka rawata nona LTH i Viti, eratou lai qarava i vavalagi. Kevaka o na kila e dua tale ga e talatala Inoke Bulavou, Bulivou mai Kadavu, ka rau a lako vata i Australia. Ka sa lako mai ko Panapasa tiko ni Bulivou. Ka kaya vei au, ko iko mo na laki vuli lotu, na lako ni Vulaga. Au kaya sa, ko iko tomo i lewa vanua lako kina, noqu kaya lako toka. Ia au toka kila na curu madigi, nona mai vakola tale, mai vakola sa boko toka na matanitu. Ia, na dredre kau a sotava, kau sa mani lako i Davuilevu, au kaya tiko, au sa mai Vulaga sa lai veisau qo kosi, au meu sa lako mada na cakacaka ni lotu. Kevaka au na toso ki na bula ia, vaka au na sui mamaca wale ga ni vagauna lekaleka. Ena 1986, au sa curu ki na Pacific Theological College. Eratou sauma ga wekaqu, dua qu icurucuru, kei na ilavo soka sa tiko, me keu meu lako na Pacific Theological College. Meu lai vuli mada, vuli lotu. Au lai yabaki dua kina, Tarisi. Au lai yabaki dua na Pacific Theological College. Ena 1987, au sa sasaga ina cakacaka vakaitalatala. Na qu sasaga i Suva, e sega bau a tabacakacaka e kilai au, baleta kau a tautauvata dau lotu tu. Baleta ka levu ga gauna, Siga Tabu, siga vinaka ni mateni, au dau kaya, e sega bau e dau tiko kina, ke sa ra lako taucoko i lotu, ke ta mateni galala tiko. Mai na gauna ni bula vakacauravou, e? Ni keta na night club tu ga mai na siga cokonaki taucoko, lai mataka ni Siga Tabu, toso tu ga, dua vanua keta lai tu, keta lai moce tu kina. Toki lai keta era tu mai vei, keta era tu i Lekutu, se dua vanua keta na draki ni bula ena gauna ya. Draki ni bula. Ia, na 87 au sa mai na 86 au kaya sa mai, 1986 au tu na PTC, 87 au sa sasaga meu ki na cakacaka vakaitalatala. Au qai, ni me dua tabacakacaka au na curu mai kina mai Suva. Qai sega bau vanua ko a sema meu dei kina me ra kilai au niu lewe ni lotu. Au sa qai sasaga sara e dua keitou veitacina eda sa na mai tinai keitou mai Kelivosaki, talatala mai Kelivosaki. Ka italatala qase tu mai na Lomaiviti e cake na gauna ya. Sa qai kaya, kevaka o via vola talatala mai vei au. Sa vola vakavei au ka na lewa. Au lai veitarogi sara mai na Tauloa, mai Nairai. Ena 1987, au lai veitarogi kei na veitarogi ni vinakati na cavuti na cakacaka vakaitalatala ena koro ko na Tauloa mai Nairai. Oti mai veitarogi ena siga Vakaraubuka, taweli tu vei au, sa kacivaki tu na retio ni sa vala ku i Suva, 1987, na vula o Me. O na ibalebale qu cakacaka vakaitalatala, e lako vata tiko kina ku na 87, e kutaki au tale ga o Kalou na 1987. Dina sara. 1988, au sa lako i Davuilevu. 1989, sa lako mai dua kerekere, kerekere mai Wainibuka. Mai vua na gone turaga na Tui Naloto, gone turaga na Tui Tai, gone turaga na Tui Wailevu, kei na gone turaga na Tui Lutu. E dua nodratou koronivuli na Yala Secondary School. Eratou a vinakata me lako yani e dua tikonesi me lai veiqaravi vei ira gona. Ka sa vunivola levu tiko na mo Manasa Lasara. Sa qai kaya vei iratou Manasa Lasara, e tiko e dua, koya e rawa ni lai talatala qasenivuli. Ka kau sa mani lesi kina ki Naiala. Au lako ni ki Naiala, koronivuli ni vanua, era lai kau tale mai ko ra ka ra sa biu vuli makawa tu, ka sa ra kana tapako guna gona me ra mai vuli. E dua sara mada ga ka lesoni Lepanoni, e lako tale ni vuli. E dua e vuli tiko, watina e cakacaka tiko e Nausori. Kena tovolei ka sagai me tauyavu a koronivuli kei na secondary. E dua cakacaka levu, bolei au vakalevu sara meu lai sota tu kei ira ilala mo tamata lelevu ika sa ra tamata bula tu me ra mai vuli. E so bogi au veisiko ena nodra bure. Vola tiko au na yaqona kana tapako. Ka ni olo vinaka sara me sa ra moce lalai noqu ivolata. Baleta kevaka au na volata e dabe, era na waca rai au loma ni vale, loma ni koro. Mai ia, vanua ko lai sotava. Ia, ko lai toka i Naiala. Yaco na gauna e mai vakacegu vakalailai ko vakacegu io ga qasenivuli liu. Qasenivuli Naiala sa mani ratou kerea vei au na tabana ni vuli meu sa taura mada na itutu vaka principal ena koronivuli mai Naiala. Baleta ko ira kece ra tiko ra vakadiploma, e vinakati e dua e vakoroi, au a bau vakoroi ka university. Meu sa taura itutu vaka principal, au kaya sega, na tawa rawa. FTA e tu qori e tu na rarawa. E rawa niu toka ga, dou vakasama tale mai dua mo vukei koya toka. Au a tiko mai Naiala, Tarisi, au vakavinavinaka noqu a vuli mai, au lai tuberi tiko ena English, accounting, economics, vata kei na biology. Na lesoni kau a taura mai na noqu a vulivuli mai. Kau lai veituberi tiko, a yaco dua na gauna au sa lai head of department sara tiko na commerce mai Naiala Secondary. Au biuti Naiala, au sa na talanoa tiko na mada qu toso, me yaco mai Igiladi. Donu. Au biuti Naiala mai ena 1993, baleta na koniferedi mai Bua sa lai vinakati e dua italatala me lai tauyavutaka na ilesilesi vei ira vuli nasi vuli vuniwai. Ka sa mani cavuti na yacaqu. Ena 1994, au sa tauyavu ena imatai ni talatala vei ira vuli nasi kei na vuli vuniwai. Me ca e lasa kina noqu ilesilesi e rua ia, baleta au a lako mai ki Naiala, ka sega bau tu a veisaumi. Sega bau isau ni talatala ka tu kina, au bula tu ga na ligadra e vavakoso, kei na dua kena tini lailai ka ra dau qarava tiko. Ia, au suka ki muri, au rogoca tiko vosa yani noqu ta, ko taura tabuli, ko ni lesu tale mai mada ni katu mai ai. Au lai volata teitei, kau volivolitaki sara mai Wainibuka. Au lako yani ki na vuli, na vuniwai, na vuli nasi, au lako yani, e sega ni kilai tu yacaqu na tabana ni matanitu. Baleta ka toka lako itukutuku me vakau lesu vei iratou ni sa na dua na italatala. Veilesi ga ni lotu e rau sega ni sema ki na matanitu. E dua sa dredre au lai sotava na imatai ni rua na yabaki qo lako na vuli nasi. A lai sega tale ga veisaumi noqu lai toka kina. Era saumi tu ga ko ira vuli nasi kei ira vavakoso lotu ko lai veiqaravi kina. Kau a toso ki muri baleta noqu a lako i Wainibuka, au a kaya vei ira, kevaka e dua tamata e sa bula ena dredre ka nomu mai vulaga, a dredre cava ko tiko na? A dredre vakaitama era ka tu mai vulaga. Se ba meca e bula kina, se ba meca e vanua vatu. Ai, sa tawa vala rawa meca ka bula tu ka tawa vuli. Meca ga kaya, keta kana ga na meca ka sa wavoliti keta kina. Dina taucoko. Ia, au lai toka i Naiala, oti au sa mani lako sara vuli nasi vuli vuniwai. 1998 sa au cavuti sara meu sa lai talatala ki Sinai, vei ira mataivalu ki Sinai. Au lai talatala ni mataivalu ki Sinai ena 1998. Au sa biuta na vuli nasi, vuli vuniwai, au lako i Sinai, au lai talatala vei ira mataivalu. 1998 kei na 1999. Au lesu mai, sa koto e dua na dredre ena tabacakacaka ko Namaka. Ka sa tauyavu tiko kina na isoqosoqo lotu ko sa na iyatu tiko nikua na Souls to Jesus, a tauyavu sara tiko ga mai Namaka ena yabaki ni sa tu mai ni kerea meu lako meu lai qarava mada na tabacakacaka Namaka. Au yaco ni Namaka, tarai sa sega bau e via lotu. Baleta a volati a vakoso, da dredre levu ka ra sotava tiko. Sa qai dua cakacaka levu au qai lai saga me ra lesu tale mai. Valenilotu tokatoka mai Namaka, mai Nasareci, ke lelevu i lotu ni dua Siga Tabu e le lima. Au sa qai kaya, e a volata sara vakalevu tabacakacaka Namaka na isoqosoqo lotu na kena tauyavu mai Namaka. Au sa qai lai tovolea meu semata a dra lesu tale ki valenilotu. Meu lai veisiko wavoki vei ira sara ga, ka vakamacala, kau sureti ira lesu. Ka ia sa rua yabaki dredre duadua noqu cakacaka talatala. Meu curu vale. Meu qai sotava veisureti. Kila ga vakaviti. Keda sureti, e vala ga au na yaqona. E donu meu siko vale tolu vale, so ka e sa rawa ga rua, so, au sa lesu ki vale, sa rawa tu sara. Ia, au vakavinavinaka ni oti e rua yabaki, au sa via curuma taucoko sara, vale taucoko, na loma ni tabacakacaka i Tamera ko Namaka, ka sa tevu me ra lesu tale mai. Ka noqu a lai toka e Namaka, e dredre sara vei au. Au kaya, e voqa tu ga vei au, vosa ka kaya vei au, ko taura tamu voli, ko ni basika mai na noqu matanikatuba. E levu a dredre keda na sotava. Au biuti Namaka mai, au sa mani, au biuti, oti ga mai Namaka sa mani au cavuti sara meu sa lai talatala qase ni wasewase ko Nadi. Ena 2003, au sa lai talatala ni wasewase, talatala qase ni wasewase ko Nadi. Ka i ai beka i talatala qase lekaleka duadua vei ira i talatala qase na nona veiqaravi mai Viti. Au kidavaki ga na vula ko Janueri. E? Au talaci tale na vula tolu ni vula ko Maji. Meu sa lako mai ki Igiladi. Ena mada kila noqu a lesi mai, kau kaya tiko na veisureti vei iratou i talatala. Kila sara. Kau kaya, ko i talatala lekaleka duadua na veiqaravi. E vula ono, sa dua ka na vatu levu i Mositi, sa keitou levu totoci sara na imatai ni gauna keitou sota kina kei iratou a matua ni Nadi. Ka sa mani lesi mai ko lako mai Igiladi. Au lako mai ki Igiladi na 2003, mai toka na, mai qarava tiko e lima valenilotu vakapalagi. Ena dua tabacakacaka au mai veiqaravi toka kina, me yabaki lima i lesilesi. Ko ni oti ga yabaki lima, keirau sa lesu tale ena 2008. Ka keirau lai lesu sara ki na tabacakacaka mo Namaka, ko Monikau, mo Nasese. Ena February 2009 keirau sa tevu mai Monikau. Ka sa lako ni dua e vola vei ira luveda ka sa ra tiko i Igiladi, vei ira tu na mataivalu. Ira vinakata e dua italatala. Ia ka sa biu sara tiko na ivola, caqu meu lesu tale mai, baleta niu sa kila vo, sa lesu oti yani, sa levu keimami sa mai veikilai. Ka qai mani vala na interview na lotu, ka levu vica ka ra dua cadra, sa mani lako na madigi me keirau sa kauta lesu tale mai lesilesi. Ka keirau lesu tale mai na 2010. 2010, keirau sa lesu tale mai. Kau mai qarava na nodra qaravi na cauravou kei na goneyalewa tu na mataivalu. Dredre tale ga mai matai ni gauna, ni ra lako mai vanua vou, tauri ilavo vou, na levu ni mateni, levu ni ka vou ra mai sotava. Sa mai balei au sara vakalevu na noqu veiqaravi. Ia kau vakavinavinaka na loma ni vica ga na yabaki au mai veiqaravi kina, sa tekivu meu sa vakadavora na isoqosoqo vakatokai na Fijian Methodist Fellowship. Ka kua kila ni au a vaka, kedatou a sota beka ena kena lai dola na museum mai Cambridge, kau a toa lai sota. Cambridge. Donu sara ga. Donu. A so gona ka mai Tidworth ka ra vakaitavi tiko na kena qaravi. Ia kau sa mani mai tiko kina meu qaravi ira me yacova ga na yabaki 2018. Baleta sa oti kina noqu term ni veiqaravi. Ka sa mani ke ratou tarogi au, ko na via toso se cava tale mo vananana. Ia kau a lako mai na 2003, keirau a lako tu mai na ira na goneyalewa. Yalewa e dua ga. Sa mani veiwawa tiko i koya kei na dua cauravou tale ga ni Maloku mai Moala. Ka tiko tale ga na mataivalu. Ka sa va tiko makubui keirau. O na qase duadua yabaki 13, o na gone duadua me sa qai yabaki 7 tiko na yabaki. Ia. Kau sa mani vakasamataka kina na yabaki ni bula kau sa tu kina, kevaka au na lesu ki Viti, ena lai vica ga na yabaki au sa na vakacegu, sa yabaki 70. Ka sa ratou tale ga ia makubuqu. Kau sa mani kerekere ki na koniferedi ni lotu Wesele mai Viti, ke rawa ni veivakadonui meu sa sema mada ki na lotu vakapalagi i Igiladi. Kau vola tale na ivola kerekere, na 2018, au sa vakadonui kina meu sa sema mai, full connection, ki na lotu Wesele Bolatagane. Ia kau vakavinavinaka tiko kina mai Tarisi na kau a toka raica tu, kau sa qai mai toka, kau sa qai raica ni lotu ka lako mai Toga ki Viti, ka lako kina ko Josua Mateinaniu ka lai kauta mai, mai Vulaga. Taura tiko ga mai ka sa mai, e? Io. Josua, dau kaya tiko Josua Mateinaniu, mai Vulaga, nona laki Toga, lai kauti rau mai ai talatala ki Viti. Ko koya e kila vosa vakaViti, kila vosa vakaToga, mai vakarautaki na kau ni lotu vei ira Toga era sa tu rawa i Viti. Qai teitei yani ki loma ni vanua. Ia, kau raica na gauna kau sa mai sema kina, meu sa curu ki na koniferedi ni lotu Wesele, baleta ga ni au sa mai semata, sa taucoko kina kaulotu i Igiladi, i Viti, meu sa mai semata tale. Kau vakavinavinaka ni meu kaya, ko Vulaga sa semata a lotu mai Toga ki Viti, mai Viti ki Bolatagane, sa mai taucoko na kaulotu. Kau vakavinavinaka, au kila ni au beka ni matai ni talatala mai Viti mo mai curu ki na koniferedi ni lotu i Igiladi. E dua ga lalai ka kana lewe 19 ga mai Vulaga. Mai e vanua ko sa, kau kaya na, mai na dredre, mai na vosa ni veitataunaki, kau sa toso mai e. Kau tiko i ei, meu kau kaya i ei, mo vakacegu na cakacaka vakalotu, kei vakatauna kau sa toka lako rawa. Baleta kau vakadigitaka tiko a veikacivi ni Kalou ki na noqu bula me yacova ga ni qai tinia ga mate. Kila na kaya tiko na cola kauveilatai. Vei au cola kauveilatai, ni ko cola kauveilatai, ko sa lako tiko ki mate. Ko Jisu e cola kauveilatai, e cola ga, e lai vako ga na nona kauveilatai. O na ibalebale, a cola kauveilatai vei au, me qai tinia ga mate. Ke wale ki Viti, ka na vakacegu na yabaki e. Ia niu tiko Igiladi, e rawa ni toso tu ga. Kena ikarua na, sa tiko tale ga ko ratou a wekaqu, ka sa ratou tiko i ei, vei keitou a mataveitacini. Sa vo lako ga, o na ka tu lako Australia, sa keirau sara ga. Sa keirau vo lako, balebale, sa ra mai totoci au tale ko ra makubuqu ka sa ra mai tubu, ka sa lako vata, sema vata, kei noqu via tomana tiko ga, noqu veiqaravi. Mai beka Tarisi, qu ilakolako vakavuli, kila, kevaka balavu na nomu vakamatailalai na sara, e rawa ni matailalai sara. Ia mai ia au a kolo ko muria mai, mai na kana lewe 19 ga mai Vulaga. Mai na kana bota, kila, a vuto sa dau lutu, mai a kakana naba dua mai Vulaga, me dau vami. E sega bau a meca e biu vakaveitalia mai Vulaga. Ke sa lai cavu mai a tapioke, tapioke e sisi dela ni veleti. Era dau kaya matua, ko niu raici iko mo ko musuka mo ni tapi. Baleta ko musuka, e kumuni vata rawa ni kana kina e lewe tolu. Sa dau totoci au niu lako mai ko raica veimusuki na tapi, veivanua levu na tapi. Ni matau vei keimami, kila, me maroroi, me vakamaninitaki a meca lalai keimami rawata. Ni sa dau vala kana, sa dau vala kana, kevaka sa vala, sa dau kaya mada. Tu vaka vei tapioke solo. Keimami sa na lewe wili, lewe ni vuvale. Ia dua e puli tapi solo, ko ta ga me rua kena. Kevaka e dua ika vakaitamera, ko saga tiko ga na dua tapi solo qo. Sa mai matau kina, me keimami kana ika, tawa vakailava. Era dau mai kai England, ko tawa via vakailava, meu kana yani, au na kania wale ga ika kana lako. Sa mai matau kina vei keimami, me keimami kua ni dau kania vakalevu kakana jina. Baleta sa jina me bula tu mai Vulaga. Keimami sa susu mai kina, tou macala ko ira na gauna i ei, e. Ko ira na gauna i sa ra mai susu i Suva, sa ra na kana dalo vakatapioka sara vakalevu. Keimami me gauna, ke dua mada ga jina ni lewe ji, era dua ika taucoko ra na kania kina. Keimami, na bula ni keimami maninitaki na meca e rawa na loma ni dredre. E jina ke tarai tu i taba, sa dua vakayanuyanu totoka ko Vulaga, ia ni ko bula mai Vulaga, ko kila tiko, vakila dredre ni bula mai Vulaga. Baleta e sega bau wai, e sega bau uciwai, ka sa sega bau a tane. Ni dau siga ni sucu vakatawase, sa dau kau ga mai a niudrau, me ra mai lilili tu ena vatu ni loa, mai me wai ni ulu. Ka sa lai matau tale ga na neimami bula, ni ko lako tu mo ko tawa unu. Sa vaka e lai tiki ni kila sa mo built-in, sa tiko ena ga mo lako tu e dua na siga taucoko na tawa unu. Mo lako tu i cakau sa matau. Sa lako o qai vakasamataka tiko, e vakaro sa lako tiko mo dau unu e vakalevu. Keimami ka sega bau a wai. Ni bula ga. Ni bula, keimami lai cocoko tu siga taucoko tawa unu. Ni lesu mai keimami bula. A cava beka? Mai ya, ni bula ka sa lai vaka, kena ko sa pale sa lai condition tiko keta kina. Keta bula kina, me keta bula ena nona dredre. Koya au sa bau vakila dredre mai Vulaga, au kila. Niu lako mai ki RKS, au sa yabaki 12. Mai au sa kila ririlolo, au sa kila valalovo. Meca taucoko e rawa ni volata e damutu, au sa kila. Au sa kila. Ko qo me dau kaya tiko vei na makubuqu, e, ko qo yabaki 12, au sa kaba ni io, meca taucoko sa rawa ni volata. Ko sa toka tara dami, dau veiwali. Na dredre e tuberi kei keta, me keta bula, me keta sotava a dredre. Keta kakua ni lako tani mai kina, me keta sotava, ena vakavulici keta vakavinaka sara. E kauta vakatotolo mai a yalomatua. Yalomatua kei na veimeca me vaka, qai ta sotava kina dredre. Kau ya, vakalailai ya, vakalekaleka sara me caka vuku ya kaya baleta qo vuli. Totoka vakaoti, sa rogorogo vinaka na nomu veiwasei. Ni bula, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai. Na nomu talanoa tiko mai, e levu sara ga na ka da vulica, na nomu, na dredre dou sotava mai na koro. Ia na gauna o ni bula tiko mai kina, e sega ni vaka me dredre, e? E tiki tu ni nomuni bula. Ia. Isa. O sa sema tiko, o sa sema tiko ki na ka ra kaya dredre. O na ibalebale ni ko qo e bula mai na dredre mai, sa sega vata na dredre e vuravura. Ka vaka ka wale sa vua ni buka, sega, sega vua dredre. Ke ko sa bula na dredre mai vulaga, sega vata na dredre tu e dua na vanua e vuravura. Sa ka dina taucoko. Vakacava mada na nomu lai vuli tiko na gauna ya? Ni dredre, ni mo tukuna mai yani, sega mada ga na peni se pepa se na ka eda tu vei keda, sega mada ga na uniform, na isulu cava ga e tu. Ena nomu vuli tiko, e bau tu e dua na lesoni vaka o dau taleitaka vakalevu? O dau taleitaka vakalevu sara na English. Na English, na spelling, dau dua na ivakarau, na ivalavala. Keimami sa dau vuli, sa vakayagataki tiko e dua na ivola, au sa tiko ga vei au, kena vakasama na Oxford English Readers. E talanoataki kina o Shokoloko Bengose, Luka Kasi, Rhoda Kasi. E sa kasi tiko ga vei au. Ena veigauna taucoko keimami sa qai dau tuva i lalaga. Dau dua tiko, qu qasenivuli ka lako mai Bukatatanoa, Simeone Bimaiwai. Ka lako, keimami dau tuva i lalaga. O koya e matai sara toka na veiviri na duster. Duster na gauna mai sa kacu, qai tiko na kena, sa toka kacu, qai tiko na kena padding na ka malumu. Keimami sa qai dau tuva i lalaga. Ni keimami qai spelltaka na, koya sa taru tu ga e vola, sa qai kaya tiko mai e vosa. Kevaka, kaya mada, keitou sa tuva, o yau, tou sa lako sobu. Keu sa spelltaka kina ka tawa ka cala, ka spelltaka kina rawa na ka toka e yasaqu, bau na lau qo, toso cake mai o koya me keirau veisau. Vaka tiko mai na ivalavala. Sa vakavulici keimami, keimami vola, wili vola, ka spelltaka kina. Spelltaka. O yau sa qai dau kena dau tiko, au dau kena dau toka na, sa qai dau lako sara ki muri, o kaya, au na quti kemunu taucoko tu mada. Ia e dua gauna e se tawa yali tiko vei au, e dua vosa na figure, FIGURE. Keimami sa kila tiko na finger. Baleta ni dau toka na itala na itaba kai figure one. Dua vosa mai ei. Keimami toka kila sara ga na siga taucoko mai, qai quti keimami taucoko mai, qasenivuli. Au kaya sa qai dua vosa ena tawa yali tu vei au vosa na figure. Me yacova mai, mai na siga mai ei me yacova nikua, sa tawa yali tu vei au na vosa ina figure. Figure. Isa. Au kaya mada e dua italanoa me lasa me baleta na vuli, e. Dina sara. Dua tiko ga itokani mai na koro tiko ga, keirau toka vata vaka, e toka e muri na ivola, sa qai tu kina e so itaba. Koya na dusia mai, au qai kaya na yacana vakapalagi. E toka kina e dua na ka vakatoka na jug, e vakatoka na jug. Keimami sa tawa kila. Au kaya sara vei qu itokani na yasana. Kaya ni bills, na bilo. Bills. Au kaya, kaya ni bills. Laivi levu o koya. Laivi levu o koya, kaya, bills. Au na lako sobu ga na ligana, keu na coba yadrena vaqo na duster. Mai tagi toka na koya, isa, sa lomana tale qu itokani. Mai e so me caka i wasa. Ka bills. O kaya tiko, se bera lutu buli ga na sa coba duster. Na mani mai tagi toka yani, o sa luka kina na me. Isa, me kila mada o qasenivuli, o koya ga ko tukuni yani, dodonu me yalo qo. Ia, Rubilaki, tovola rawa, Rubilaki, ia, o vakavulici keta me keta, au kurabui sara na gauna qo sa mai tora, o vala, ia, Vola Tabu keta la tu ga, kila, vakavulica na gone. Ia, au, e yaga vei au, au vakila e yaga ni vei Rubilaki. Ka dau vola tale tu ta, vakavulici keta sara vakavinaka. Ni kua tale ni vala. Dina sara, dina sara. Ia na nomu taleitaka tiko ya na lesoni vavalagi, na wili vola, na veika vaya. Bau dua na nomu tu voli mai Fulaga, e, ni da sarava tiko na yalayala, e? Na totoka ni vanua, na yanuyanu, na waitui. E bau tu dua na cakacaka vaka mo dau tadratadra tu, se mo nanuma tu, au na lai dua noqu cakacaka vaqo. E bau tu dua nomu rai vaya. Ia ga bau sara ga, wele sara tu ga tu mai Fulaga. Au sa kaya tu ga, au sa na lako ga i vuli, kei sotava ka me caka au sotava, au sotava. A koya. Sa koya sa tu ga mai ei. Ka sega bau me caka bau lako mo lai vuniwai, dua tani mo a kila tu a cava cakacaka ni vuniwai vaka mai. Ia ni tu mai na koro, tu mai Fulaga, e. Ia ka sega ni da, me dola vei keta a cava soti e rawa ni keta lai valata. Keta sa lako tiko ga mai, sa keta qai sotava tiko, sa ka, ia ka au mai tauri science vakalevu sara, noqu lako na university entrance, Au a tauri chemistry, biology, English, English literature. Vata na math. A lima na lesoni au a. Dina. Ia, kali ni kila, gauna mai sa magataki sara mai Niusiladi a pepa, e? Sa, dina. Sega ni magataki Viti. University entrance sa yacana, sa FSLC na gauna. Ena nomu tiko mai na Vulaga District School ya, mai na kalasi 1 kei na kalasi 6. E sa qai o dabeca nomu veitarogi ni kalasi 6, sa qai ratou lewa mai na koronivuli mo lai vuli kina. E da cakava na choice, ia, e lako na maka, e. O kila na, o ratou, era valataka qasenivuli, e, o kila ni era valataka qasenivuli. Ka ra kaya, oi, o kila ko veitarogi RKS, ko na rawata. Sa mani veitarogi mai RKS, ko rawata. Ko lo sara RKS. Sa totoka. Ka ra kurabui. Ka ra kurabui niu lako, niu rawata mai RKS. Ka o, sa rawa, ko sa na lai vaka uniform beka, ia, qo tou kila ni ko uniform, e mai sanuki ga na mata ni nona sa. Kona kena na kaliko, e, kaliko. Ia, kaliko, e. Ni vakayabi tu sa stiff, rairai vinaka. Na gauna e sava kina mai sanuki ca sara tu yani. Ki na pila, kevaka e lave dua lalai, e toa lave rawa nona bibi, au sa lave lo ga vakamalua me ra kua ni kila na gauna kau a lako mai kina. Na sa ka vakayaco tai mo lako mai. Sa totoka vakaoti, e. Au kila ni o se na nanuma toka ga na kana beka ni veitalatala, e, na nomu tukuna mai yani sa lako mai na waqa, e, me sa mai, me sa caka na veitalaci. O se nanuma voli ga na vosa nei tu na nomuni turaga itubutubu. Vakacava mada o ira na nomu itokani? Era sega ni rawata beka na nodra veitarogi, se era tiko voli mai na koro. Vakacava mada ga na nomu nanumi ira na nomu sa biubiu mai? Io, dua na qo nanumi ira, au sa dua ka, au kalougata, o ira au bau digitaki meu a lako mai, e. E tiko tale so ka rawa ni lako mai, ia, sa vakavinavinaka ni a koya, au ka wa bau dua ka wa na digitaki meu lako mai. Ia noqu mai tiko lako i Suva, noqu mai tiko, sa qai dau tu ga me veinanumi ga na mai cakacaka tu, me keta nanumi ira tiko lesu mai Vulaga, ra dau kauta mai sa, nanumi tiko mai sau ni ti, me da taucoko mai ai. Ia kau vakavinavinaka tale ga ni so e tau rawata voli mai Vulaga, e dua isolisoli ka soli Vulaga, na handicraft, na ceuceu. E dua tiki ni bula mai Vulaga, ko qai sucu ga mai ko sa kila sisivi. Sa dua tu tiki ni bula e veivuke sara vakalevu mai Vulaga, sisivi. Kau kaya tiko, o iko na kila, o na kila tiko, Doctor Tarisi. Ia tiko dua na itukutuku ni dua na waqa na rua na rusa i vanua, a tiko na museum. Right. Na rusa i vanua ka ta mai Vulaga, rau na vodo na 106 tamata. E tiko na museum na kena itukutuku, wa dua na gauna wa lai raica kina. Ia ka ta mai Vulaga, e ca na rusa i vanua, baleta ka ra kaya na toa rawa ni lako ki wai, na rusa ga e lako ni vanua. Ia ka lako i vanua, ka soko. Na rusa i vanua. Ena ligadra ko ira kena matai. Baleta ko ira toa kalougata ni ra lako na jafau, ra lai toka vei keitou mai Vulaga. Ko ra jafau, ko ra lai toka, ka ra veisemati ena cakacaka ni liga, ka basika na ceuceu mai Vulaga, qai dua ga e sucu mai sa kila tu a sivisivi. E veivuke vakalevu sara, ka sa laubua na gauna nikua, na veivanua ka sa ra tu kina a mawe ni ligadra, lalai ni Vulaga. Dina sara. O ni a vulica tale ga na sivisivi na gauna se cauravou lailai kina? Au, ka sega beka gauna mo au sisivi, ia au rawa ni sisivi, au so na gauna au dau biuti Davuilevu, au kila, keirau a lako ki Radini, na gauna keirau sa veilakovi tiko na Radini, dua gauna keirau lako sara ki Davuilevu, au kaya Radini, raica au sa na tavi iko dua koki, dua koki lailai. Kua bau iko ni sa volata, au solia, raica ka kau tale a rawa ni sivisivi. E, totoka. Ko sa qu ilesilesi ki na iVola Tabu, toqu ilesilesi tale sivisivi. Tiko tale ko ra taciqu ka era na qai odra itavi sivisivi. Dina sara, e, me veiwasei toka na taledi, e? Ia. Ia niu dau lako i Igiladi, era dau volavola mai. Ia ni sisivi ga ni ceuceu era tu i Igiladi, e sau levu toka, au na kauta yani, me lai yaga vei kemuni. Au dau kaukauwa tu na veiyabaki vei ira niu lesu. Sa totoka vakaoti, e. E talei ni da raica na nomuni sususu mai, e, na dredre o ni lakolakova. Ia sa ni raica qo na dredre ni o sa tamata bula, tabu saka yani. Ia da qai raica na dredre o sa tava mai ya, da rawa ni kaya. Kevaka o lako i valagi se vei na vanua o sa tu qo mai Igiladi, o na rawa ni rawata ga na bula ni o sa rawati Vulaga rawa, e? Donu vinaka. Donu vinaka. Sega tale na ulubale. Sega dua ka e tawa e matamu ni ko sa rawata. Ko sa bula mai na loma ni dredre, sega vata tale na dredre. Vakabibi ni ko sa qai mai lotu vaka, sa qai rawarawa sara na nomu raica vei meca taucoko. Sa totoka vakaoti, totoka vakaoti. Au via lesuva tale na nomu vodo waqa mai. Na nomu qai biubiu mai ya, ya me sa qai matai sara ga ni nomu biuti Vulaga? Sa qai matai ni ko biuti Vulaga, matai ni ko vodo waqa. Na gauna sa kaya kina meu sa lako mai, au a qu qase sa kaya sara vei koya gone kina. vata kei koya na tuakaqu me rau sa lai kaimu ena waqa na Tui Kanacea me veivuke ena noqu vodo vua, noqu sa vuli. Kau vodo mai na waqa ka rau a kaimu a lako kina. Kuka lako kina koya tuakaqu ya. Wa, drakai ga ka na surprise. Ia surprise mai e lako tale ga ki tuba na levu ni lomaloma ca, na soko tuba na dua. Sa dina sara ga. Dua toka na gauna balavu ya, e? Dua na vula mo dua cawiri vaya i, dua gole tale vaya i Vatoa. Lako sara Vatoa qai lako cake mai. Keitou mai koto, tiko mai Namuka qai kaci vei tiko na cagilaba. Mai dua tu mada gauna balavu i Namuka. Ia kau kaya tiko, e vinaka ni keta lako na noqu mai. Keta sa kila tu, mata ni katuba keta lako kina. Keta lai tiko sara ga vaka, kila, vakaitaukei na keitou lai tiko Namuka. Mata keitou tiko sara ga na tu mata ni vale. Sa totoka vakaoti. Au taleitaka na ulutaga ya, e, ka ni rau veitalanoa kei Filimoni Jitoko ena mataka nikua, e, au mani vakamacalataka tiko na noqu a gole yani ni keleaga, ena noqu raica na mata ni katuba vei iratou na Buatoka ni volai toka mai kina na buka tatanoa, e. Talei sara vei au, e, na noqu qai raica baleta e dua na tuakaqu, Unaisi Tale, au kila na vakarorogo tiko beka mai qo, qase na turaga tamana, gone na turaga tamaqu. Vakawati sara o koya Viliame Tale mai Malea, turaga ni Waiqori mai Oneata. Sa dau tiko i Cunningham. Qori sara ga. O cucu ni lotu qori. E raica, e qase o Una, au gone vua. Io. Au sa dau kasa tiko mai kina na vosa ya na buka tatanoa, e. Ni da dau veilakovi, dau caka na soqo, dau caka na vatonaki ni yau, dau cavuti tiko, e. Sa kasa sara tiko vei au. Noqu raica ga na buka tatanoa, sa vaqo sa. Dua na isema tiko i ke. Au sa qai tarogi iratou na marama, sa ratou qai tukuna mai. Cava mada na nomu, dua mada nomu ivakamacala ena ka o ni nanuma talatala ena bibi ni yaca va oqo ena veivayanuyanu ni a sa kila kei na veiwekani e tu, ka sema kina vei kemuni. Na, au sa jiva mada ga me a sa toso ga veiwekani na nodra sa kila matua i mada. Keimami dau, ko vaka tu i mada, e dau dua gauna ni talanoa, dau tei vakaya, keimami dau toka vakavuvale, keitou mada dau kila, dau gauna ni tukuni, e, se italanoa. Me ra dau vakamacalataka kina vei keimami, ko ira keimami tubutubu, keimami ta keimami na vanua keimami sema kina, keimami veiwekani kina veikorokoro, kei na veiyanuyanu ni keimami lako kina vanua me keimami curu kina, me mata ni katuba kei na veiyanuyanu. O na ibalebale ni keitou lako i ke, dua na gauna na dredre ka toka mai Vulaga ni se ba me cea bula kina na kakana e jina Tarisi. Era dau soko ki Moce me ra lai kusatapi mai. Era soko ki Moce na oqa ni Viti. Ke o na raica tiko so yaca luvu mai Viti, mai Vulaga, era luvu gona na soko vaka mai. E vakayaca kina. Vaka vuli luvu, ko vuli nona luvu na ratou soko lai ke usatapi mai Moce. Me vaka tu mai. E so e leqa sara, e so e na dredre ka ra sotava. Ia era rawa me ra soko na oqa ni Viti, me ra laki Moce, era kau kai koso mai Vulaga, era kauta ki Moce, o na isosomi mai a tapi mai Moce. Baleta e sega mai Moce a kai koso. Meu kaya tiko, kila tiko o Vulaga, e vanua sautu ena sasalu ni waitui. Sasalu. Kai koso mai Vulaga e tavala rawa. Ka sa qai me lai teki oqe e tawa bula. Sega bota le vanua mai Lau i cake na boko kina kai koso me vaka mai Vulaga. Mai Vulaga. Mai Vulaga. Kevaka ko na laki Vulaga, rogoca sara toka vosa, dua mo laki Vulaga dua gauna, kaya mo kana kai koso. Ia, kina kai koso e levu veimataqali kai tu mai Vulaga. Au kila rawa mada ga e lima, kai koso, na kai dawa, kai tuwasi, kai balavu, kai vuka. E levu tale veiyacana e tu era veimataqali. Ko na veimataqali ka ra tu mai Vulaga. Ia, na dredre kau kaya tiko ni kevaka ke ratou sa lako ki Moce, sa tu ga mata ni katuba me ratou na lako yani kina ka ratou lako vakaitaukei yani. Mai ia veisemati. Kevaka ko laki Komo, ko laki Kabara, se ko laki Vatoa, sa tu a veimata ni katuba ko veisemati kina. Ni sa mai yali a veisemati mai ai, ni ko lako ni da ko ena gauna ai, ko sa na sauma me da ko lai kauta mai. Ia ni sema, ni matatu ai sema mai ai, ke ta lako tu ga ena isema ga vakaveiwekani. Mai me da kau kaya ni bibi tu kina veisemati. Ni soqo ko Lau, era kila me da mera valata, era kila na veiwekani. Ia na gauna ia ni sa ratou kila, sa ra na veiraici, sa vaka sa na vosa tiko a silini me vakayagataki me medium tiko nodra veitaratara. Ka dua ga ivakarau ga mai Lau, era veisolisoli ga ena wakolo ga vakaveiwekani, ka ra veikilai na sala vakaveiwekani, ka dau kai tu vei keimami na gauna taucoko keimami bula mai. Ko yau qo a tiko mai Vulaga, au kila vinaka taucoko tu na wakolo taucoko mai. Kina au kaya tiko na dredre mai Vulaga, era biu vanua me ra lai saini, me rawa kina silini, me tara kina vanua lotu ka ra sa ra tu mai Vulaga. E kilai a nodra biu vanua me ra lai cakacaka saini tu ena kona ni teitei mai Katafaga, mai Salia Levu, mai Taveuni, era biu vanua me ra lai cakacaka me rawa kina silini me rawa ni mai tara a vanua ni lotu, ka sa ra nodra maroroi tiko a lotu kei na veiqaravi na loma ni lotu. Era biu vanua ko ra a cauravou me ra lako me ra lai saini. Ka sa ra tu kina valenilotu nikua, na gauna mai Vulaga taucoko e mawe ni ligadra na nodra cakacaka kei na nodra lako i saini. Sa dau rawa ni kaya kina, talatala, vei ira na itabagone na gauna oqo, koya bibi kina na talanoa vaqo, talatala, baleta me ra rawa ni rogoca, me ra kila na nodra biu vanua, e? O ira na turaga na cauravou ena gauna ya, ena vuku ni tarataravaki Vulaga, e? Sa. Nodra buno, keda sa mai vakila tu i ai. Nodra masu, nodra drakai, a meca ra volata. Keimami qai mai tu na gauna nikua, sa dodonu me keimami raica lesu mada a meca ra volata. Keimami sa mai sotava, au kaya tiko a dredre, ia sa rawarawa sara. Na nodra gauna sa bau dredre dina sara ga. Dredre. Era bole me ra biu vanua, me ra lako tale dua vanua, me ra lai tu kina, me ra cakacaka tu na veisiga taucoko, me ra rawa ga kina a sautu ki Vulaga. Me ra rawa kina a bula ki Vulaga. Dina sara ga. Gauna nikua sa vaka sa veisau sara. O kaya na bula ni veiwekani sa vaka sa buawa mai. Ni keta bula ga, keta veisemati vakaveiwekani, rawarawa me tau. Ni ko susu puaka tu nikua, o kila ni dua na siga ko na tawakania, na lako ga mai dua mai kauta. Sa tu na dodonu na loma ni vuvale. Ena sala ni veiwekani vaka mai. Ia ka i ai na gauna nikua, e dua e lako, sega, sa na sauma qo puaka. Sa yali, sa yali kina sema vinaka. Ni veiwekani dina ka mau cokona kina a toso vata vakaveiwekani. Sa ko lako mai kina na vosa ya na solesolevaki, ni da cakava vata e dua na ka, e? Dua na ka. Ni ko tawaqa, koro taucoko e lako lai yarama mai loma ni vanua. Ni tara vale, a koro taucoko e tara vale. E gauna nikua ko tara vale, ko sa volata duadua sara toka ga. Na gauna sa keta sotava. Sa. Kevaka o via tawaqa, e dua cakacaka levu mo na kerei ira. Sa ra na via saumi, sa ra na via kana. Au kaya tiko keimami na loma ni via kana, lako e rawa ga, dua ga mo seni kacu i daligamu ko lako lai dre mai. Toso mai ki vanua, toso mai. Wala tu na loma ni loma vinaka kei na veiwekani. Ka dina sara ga. Se totoka dina ni caka tu na cakacaka vata na gauna ya sa qai se mata kaukaua sara na veiwekani tu, e. Eda kila tu na veiwekani, ni da qai cakacaka vata sa qai buki vinaka, e. Buki vinaka sara. O na ikarua tale ga i mada ka ra sa toveilauaki e matua. Sa bera waqa ni veitosoyaki. Vakawati sa vala ga vakaveiwekani ni veikorokoro, e. Sa bera veilakoyaki. Taura tiko. Ke sa gauna sa lako kina waqa, sa rawa ni qai keimami vodo mai ki Suva, sa rawa ni mai vakawati i Suva. I mada sega, era tu ga i Vulaga, era cau iri sa tu ga i Vulaga. Ke balebale ko qai tubu cake tiko sa kila, mai au a jibu, ko tale ni qai tovolea me levu mo via, mo via fenisi tiko. E? I mada sa vaka mai, vaka tu arrangement kei na gone koya. Ia, e vakamaucokorotaki na a veiwekani. Sa totoka sara ga. Au taleitaka kina na meca ko tukuna mai na gole i moce, e? A gole i moce dau laki me lai kau mai kina tapioke. Vakacava tale na gole i Komo vata kei Vatoa? E, na inaki vata tu ga a leusa tapi. A, dina, kemuni kakana dina e bibi me lai kau mai, e? Kakana dina e sega bau mai Vulaga. Ke ko vau lako logo tapi ko mai Vulaga ko taro ni vuni, e tawa balavu, e leleka tu ga. Qai dau cavu mai sa gaga tu ga. E me solo ga. E levu ga gauna me solo. Ke bale na ivosavosa ya na cavuta i vioka vei ira ya ke taro ni vala mai Vulaga. Rawa ko laubo, laubo sara tu ga ro tu ni dakumu ni ko tu cake tu. Tawa rawa vuni logo tapi. Kevaka beka ga ko qasi lako ga ia rawa. Kevaka sega me waraki sara me bogi levu, e? Waraki me bogi levu. Ia ke waraki me bogi levu, so ilala matua rerere tale ga ra dau tu mai Vulaga, e? Tawa rawa ni tu mai na bogi levu. Totoka, totoka, isa. Rogorogo vinaka dina nomu veiwasei. Au taleitaka na nomu tukuna mai ya talatala, e? Na gole na veiyanuyanu, e? Lako i Kabara, lako i Komo, i Moce, i Vatoa. Au vakasamataka sara na vosa vakapalagi ya na barter system, e? Barter, ya. E balebale na ka o ni cavuta tiko nikua, that's barter system. Yeah, barter system. Ko sara qo. Wow. Eda vei, ke tu kau, na tu i kaukau na kai koso, baleta sega bau tale vanua mai Lau tiko kina. Na kai koso, e silimi mai, biu tu na dugudugu ni waqa e balavu sara tu na tu, baleta ni wai tu ga. Isa. Sa totoka dina, isa, e? Na veiwekani tu, talei dina. Vakacava mada na yanuyanu o Ogea? Ni Ogea toka ga, ciri toka ga vaqo i Sanadua mai Vulaga, e? Na cava mada o ni nanuma? Kau kaya ni keta tu ga mai na cakau mai Dakuimona i cake, se tu mai cakau mai Ogea. Right. Ia ni kau kina kai me lai tei kina e tawa bula. Ia, se ke, vua beka tokila, levu sara sa sagai, vakavica e tawa bula rawa mai Ogea. Sa dina, ke balebale e dua na ka e tiko beka na waitui, e? Ia, vaka tiko ia. Io, ni tiko na vaka na vanua na cakau e toka vei kemudou, e? Sa dina. O kaya, keimami sa raica, o kaya tiko, keimami, levu na meca kei na ka, ia, sa isolisoli ni Kalou ki na vanua me keimami bula kina, sa sega i vanua, sa sinai wai. Wai mai vulaga, ika vata kei na salu ni waitui e tawa rawa. Ko na vatu ko da sarava tiko qori, na tadruku e tawa rawa na veituruku taucoko qori. Sa gauna lairo e tawa rawa. Isa. Qai dau tu na kakana ena veiyabaki sa qai dau tu o balolo, e? Balolo, mai dua e nona, na ividamu, nona balolo na tugadra. Na tugadra kila tu na tugadra, ika tugadra, ka tu na salala. Ia, na tugadra ni sa kena gauna ni balolo mai na ividamu. E kana koli, e kana pusi, e kana tamata e vo ga. Ni sa ra kau mai, ni sa kau mai ki na ividamu, e tabu ni kau droko ki na veikorokoro. E dau vabuta vavi sa qai veikauyaki. Keimami sa qai dau waraka toka na waraki balolo me ra sa dau, a ni vakarau me ra siro siro ena veikorokoro tale so, me ra wasea yani. Sa qai dau lako ga mai na ivakavinavinaka, a yaba, se dua meca me soli me ivakavinavinaka. Nodra kauta na balolo. Sa totoka dina. Au kila ni dua sara beka ga na video o sarava tiko ena kena ta na balolo mai vulaga. Totoka dina. A qai tiko ga balolo dina ka dau taga. Na veikoro e rua, mo na icake vata kei mo na ica. E sa lako mai balolo na mataka ni Siga Tabu. E toso o lotu, me vola rawa taga balolo, qai vola lotu, baleta e solisoli ni Kalou vei keimami. Me vakayagataki. Baleta kevaka na dua vakayagataki ena yali. Sa. Baleta ni tiko ga na gauna, e? Ni se Ia, tiko ga vagauna. Na tiko ga gauna, na solia mai Kalou na isolisoli, ni sa soli mai, vakayagataki sara. Baleta o vulaga e dua lotu ka dau vakayacori tiko na veisiga tabu taucoko na vakaloko e lotu ni vanua, e dau cabori ki na vanua ko vulaga. Kei ira wekana, kei ira ka ra kaulotu, kei ira ka ra tu tale ga na veivanua tale eso. E lotu tu ni vanua, au kila na gauna nikua sa vola tiko beka sega. Ia na veigauna au sa suma, tubu mai kina mai vulaga, vakaloko na veika e veisiga tabu, e dau vala lotu ni vanua. Ni sa lako tale ni vunau na Siga Tabu, me lako vata kei na tolu a niubu. Sua niubu, me lako vata kei na tale ni vanua. Baleta na isema ki na vanua, ki na, me nanumi tiko na vanua ko vulaga. Isa. Isa, totoka dina, e totoka na nomu rai lesu. Au kila ni vuqa vei ira na vakarorogo tiko mai qo, ni bula, ni bula vinaka, na vakalevu na sema mai, vei kemuni na sema tiko vakadrai, vulaga, malo, malo sema mai, totoka na rogo italanoa nikua na nona rai lesu tiko o turaga italatala, ena nona raica lesu tiko o koya na nona tubu cake mai, ni se cauravou lailai, nona lai vuli yani Ratu Kadavulevu, lai vuli yani na University ni Ceva, kei na nona cakacaka vakaitalatala mai Viti, me yacova oqo na nodra tiko oqo i Igiladi. E levu sara ga na ka keimami vulica nikua, talatala, ena nomu mai veiwasei tu, baleta na dredre o sotava, sega vakadua ni yalolailai, toso tiko ga na nomu sasaga ni veika kece oqo eda kila ni tiki ni nomu tubu cake mo dua na tamata bula, ka talei, au kila ni ratou na taleitaka sara makubumu, ka tale ga kina vei Radini, malo Radini, na dau veitokoni, na kevaka e sega na veitokoni mai vei Radini, ena sega ni via matata na nomu cakacaka talatala, se vakacava? Donu vinaka, donu vinaka. Isa, totoka vakaoti. Au via dua ga na noqu taro tale se bera ni daru sara mai vakacavara ni daru veitalanoa talatala. Ena vuku ga ni veika o nanuma me baleta nomu cavuta tiko mai ya na waqa vakaviti. Na nomu tubu cake mai, o se raica, o se donumaka eso na kena vakayagataki tiko na waqa vakaviti ni veisokoyaki? Na, e yacana vei keitou oqavoce, oqavoce, e dau keimami oqavoce. Au cau ka dua, dua soko, oqavoce, tu lako na oqavoce. Oqa vakaijini, e dua oqavoce, oqa ni Viti, e dau yacana tu vei keitou, e. Io. Ko yau, e dau tiko o waqa ni cakacaka. Na noqu itubutubu turaga, koya e vakavuvuli na neitou koro mai Mona i Ra. Dau, dua waqa ni cakacaka, e dau ta me soli vei ira e vakavuli me ra vakatakina. Ka dua waqa ni cakacaka, tiko mai Vulaga, Tarisi. Keitou soko kina ki Lakeba. Au sa qai yabaki 6. Keitou soko ki Lakeba. Keitou kauta e dua ga, e tu ga ni keitou, e vakawati sara ena koro ko Waitabu. Ka ratou a lai tiko lako ni Vulaga, keitou qai soko tiko na ratou lesu, me keitou lako i Lakeba. Kila ni waqa, mai sa waqa lelevu, e. Sa tiko vanua ni vakariri, na dela ni waqa, vanua ni tatavu, sa kau tu ga ni ubu me tatau vaka me rawa ni lako. ta lako vata tu. Au sa qai yabaki 6 keitou sa lako i Lakeba. E kasa tu vei au a lako mai. Keitou biuti Lakeba mai na kayavi ni Siga Tabu. Kayavi ni Siga Tabu keitou sa biuti Lakeba mai. Keitou lesu tale mai i Vulaga. Kau sa qai kaya tu i lomaqu, keitou na yaco vakaivei ki Vulaga. Ia kau vakavinavinaka na gauna keimami sa lalai kina, na veika e yavi taucoko se gauna ni vakatawase keimami tu. Keimami dau vakavulici me keimami raica kalokalo ni lomalagi, me keimami raica e vei na kosi kei Vulaga, na kosi kei Vatoa, kosi kei Namuka. Keimami dau tu me vakavulici. Raica kalokalo toka mai ai, mai a kosi kei Vatoa. Ni ko sa soko, muria. Ko na sotavi Vatoa. Keitou biuti Lakeba mai na kayavi ni Siga Tabu. Meu kaya tiko, e? Baleta levu na gauna mai Lau, mai Lau i cake, lomalagi savasava tu ga, va gauna sara qai tawalagi. Keitou sa biuta mai, au sa kaya toka, keimami tu na yaco mai ki Vulaga se sega. E qai mataka lailai ni siga Moniti, na 3 na kaloko na mataka lailai, keitou sa curu tu ni dela i cakau mai Vulaga. Vakaevei mai Tarisi? Sa kaya toka ga qo ta kosi kei Vulaga, na laca me donu toka ga na kosi kei Vulaga. Mai e kosi kei Vulaga, keitou biuta mai. Mai dua tale meca e tawa yali tu vei au. Ni ra soko ki Moce, kosi kei Moce. Ni ra soko ki Vatoa, kosi kei Vatoa. Ka sa bera jini cavu, maqa ni visi tu ga. Ia ra lako ga na kalokalo. A veilakoyaki e lako tu ga. Kila, na lako tale ga ki Toga, lako mai Mataniniu, o qa ni Viti. Mai Toga ki Viti. Keitou sa voleka sara ki Toga, e? Sa voleka sara. Ia era lako ga na oqavoce. Ia, cakacakataki ena kalokalo. Keimami vakavulici me keimami kila kalokalo i lomalagi, o cei era sotava. Dau kaya tu, keimami dau tu. Mai ai, kalokalo cava, o kosi kei Vatoa. Mai ai, kosi kei Namuka. Mai ai, kosi kei Ogea, me vaka tu mai. Malemale ko sa biuti Vulaga, muria kalokalo. Mai dua na italanoa ni soko kau kaya. Kau a vodo tiko kina. Keitou lako ki Lakeba, keitou yaco bula ki Lakeba. Jiki kila oqavoce veilakoyaki, toro ni lako toka vakadodonu, e vakatau na matanicagi. Ia mo semata tiko ga kalokalo. Nomuni wasewase ni ko sa lako na bogi, sa dredre sara ga, ia kalokalo me kau tiko. Dina sara ga. Wow, sa totoka dina. Sa vaka ga na sara yaloyalo na noda rogoca tiko na veitalanoa oqo, e? Sa ni sa ra lako e tolu, va waqa me ra laki moce, era veitau. Era veitau sara ga me ra yaco ki moce. Ia era lako ga na kalokalo. Oi, sa dina. Wow. Isa, au vakasamataka, vakacava kevaka me ratou veitau mada na veiwaqa qori kei na waqa ra Tui Kanacea? 1953, na lako na Ranadi ki Viti, era soko mai Vulaga, era kauta mai na waqa voce ki Viti. Ki Suva. Suva. Era mai Viti, ka kau mai na lako mai na Ranadi me teni gau. E kauti ira mai a Dilau. Era me vaka me kauti ira tiko mai. Ia. Ni gauna sa cagi donu kina, sa ra toboka a Dilau, sa ra mada waqa voce. Sa ra qai lewa ga tale a Dilau me catch up yani kena kai. Ka dua e binibini waqa levu ka lako mai Vulaga, na lako mai na Ranadi matai ni gauna, ka ra lako mai ki Suva. Kila e dua e vola makawa e tukuni kei Viti. Ia. Ia, via kala light blue, vakasamataka. A itaba ni waqa ni Viti tu qori, waqa ni Viti ka ra kauta mai Vulaga. E nona lako mai na Ranadi matai ni gauna. E, sa totoka vakaoti, e? Talei, talei na da rogoca na veitalanoa nikua, e, na vuku ni vanua, e, se cava talatala, e, na ka era kila tu na noda qase na gauna. Ia eda kaya ni ra sega ni ra tawa vuli. Segai, na university ga tiko mai Vulaga. Io, au dau kaya tiko ya, kila, na intelligence is relative, e? E rawa ni dua na tamata vakoroi levu i Igiladi, PhD, o kauta ni Vulaga, e toka bula rawa i Vulaga. Ia. Ia o kauta mai dua na tamata bula mai Vulaga, kila na ka mai Vulaga, mai bula ga, e toka kila me ceva lata Igiladi. Keta dui vakoroi na vanua keta tu kina na meca me keta bula kina. Amen. E, na vanua ga keta bula kina, na loma ni dredre keta tu kina. Qai solia Kalou na vakasama me keta volata meca me keta bula kina na loma ni dredre keta sotava. Ni dua e lako yani vei keta, e toka kila sara me ceva lata. Ina lai qoroqoro me caketa valata. Ni me kaya vei keta, kemudou sa vakoroi sara ga na bula i vanua, io. Me vakoroi sara ga na bula dredre. Ina sara. Vakoroi na bula rawarawa, keitou na bula dredre. Keitou lako na bula rawarawa, keitou na toka kila me keitou lai valata. Ni keitou tu na vanua dredre, keitou na kila me keitou valata. Ina sara ga. Wow. Totoka vakaoti. Vei kemuni na vakarogo tiko mai, e totoka dina na veitalanoa nikua kei talatala Kaci, e totoka na noda raica na veika e mai wasea vei keda. Vuqa vei keda eda rawa ni da laki wilika beka na ivola se da sarava ena iyaloyalo. E nikua eda tu sara tu ga, da rogoca sara tu ga mai vua na nona veiwasei nikua. Ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, au via vakananuma lesu tale, talatala, nomu tukuna na bibi ni tukuni. Na gauna o ni se cauravou lailai kina, o ni dau tukuni ena bogi, e tiko e dua na gauna e dau lokuci mo ni dau tukuni kina e loma ni koro? Ena gauna ya ni se cauravou? Sa vola sara vakavuvale ga. Vakavuvale. Ia. Ai tavi sa tu ga i taki na se ai tukuni ena veisiga, ena veisiga. Ka semata kina qu veiwekani kei mona i cake, semata qu veiwekani kina i Vidamu, kei na veivanua tale eso, ka keimami sema veiwekani kina. Kei na itovo, kei na ivalavala, koya au kau ni matanivanua, e dau gauna e kai kina vei au, a cava qu itavi na koro, kei na itutu vakamatanivanua. Vanua ma, ke bale, gauna qo i tubu cake kina, o sa kila tiko me cava ko na volata. Ni gauna kevaka sa o na kaci vakasauri, kila sara tu ga me cava ko volata. E gauna nikua sa sega, qai dua e matanivanua tiko, ni leqa vakasauri koya tu, sa kila sara tu ga me cava ko volata. E keimami a tuberi me keimami kila. Me neimami se meca lalai, me lako tubu cake tiko, keimami sa vakamatautaki tiko me keimami kila, keimami tavi. Sa totoka vakaoti. Rawa ni dua mada ga na nomu, ni vosa ga ni vakadre vei keimami na yakavi nikua, vei ira na itubutubu era vakarorogo tiko mai, so tale ga na cauravou, na goneyalewa, ena bibi ni kena kilai na noda itukutuku makawa, kei na noda isema ni veiwekani, kei na bula dredre eda lako curuma tiko qo ena 2022. Me dua mada ga nomu vosa ni vakadre vei keimami ena neimami bula tiko ena gauna oqo. Vinaka talatala. Sa vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila e duidui a draki ni bula keda dui sotava mai. Ia e tawa rawa ni keda kaya vakaiai, vakaya mada, ko takosova e dua kawakawa, qai kawakawa sa popo, sa ca, ia ko takosova rawa. E tawa rawa ni o lako e tabana kadua, ko leka, kawakawa ca. Baleta ke beka sega e kawakawa mai ai, ko toka rawa e tabana kadua. Ke balebale, raica e kawakawa mai ai ni vakavuna au takoso, mo ko lai dua meca na vanua ko sa lai tu kina. Au veitai sema ki na vanua me kita kakua ni dau gua biuta laivi. Kau a nanuma tiko dua gauna mai Vulaga. Ko ira kai Vulaga, ko ira susu mai Vulaga, sa ra vuta sara ga ni kai viri na kai Vulaga, baleta dredre ka tu mai Vulaga. Qai dua e kai Vulaga, kai mai vei, mai Vulaga, sa tovia kaya. Sa madua tu na tua me caka tu mai Vulaga. Sa veisau na gauna nikua, qai via kai vaka, sa ko via raqaraqa tu, no sa kai no kai Vulaga. Ia i mada, e dua me ca e vaka e vakaloloma me ra kaya tu me beci tu, baleta ni a sega ba me ca ka bula mai Vulaga. Ia kakua ni tiko kauta levu a isolisoli sa solia vei keda Kalou ena vanua keda sa dui tu kina. E vakavulici keda Kalou me keda sotava, keda bula mai kina, ka solia vei keda vakasama, cava tale me keda volata. Baleta vuravura ni Kalou keda tiko kina e rabailevu. Me kakua ni qiqo e tarai. Me keda sema kina veiwekani, me veiwekani dina keda sema kina, ka vakamaucokonataki. Me kakua ni dua na yacova na gauna, kau kaya tiko e so na gauna, keda qai dau mai kidacala tale so, sa keda vakawati sara tu ga vakaveiwekani ga. Ka sa tovola rawa e dua meca ni sa ko ira lalai ra toka kila. Me ra kakua ni beitaki kina. O keda qase tiko e, me keda kaya tiko me dua weta gauna. Dua meca kau sa mai, dua i vosa, Doctor Tarisi kau sa dau mai rogoca vakalevu lako niu sa mai cakacaka talatala. Ko via qase ga qase yani. E? Na, ko via qase ga qase yani, ko toka qase. Ia kevaka me keda sa qase, kevaka sa keda toka via qase, ko cei me qai veisusu ena loma ni vale? Kevaka ke sa keda via cauravou taucoko, keda sa via goneyalewa taucoko, ko cei me qai veisusu ena loma ni vale? Ni ko sa qase, ciqoma mo itutu vaqase, e tu au mo itavi ki na veisusu. Kakua ni keda lai via mai tavi via goneyalewa tale se via keda cauravou, ni keda sa matua, sa keda matua ga, ta ciqoma ni keda sa matua, ta vola ta weta itavi. A cava me keda vakadewataki na sobu vei ira luveda, me ra kila, me ra yalomatua kina, me rawa ni toso o nodra cakacaka. Ni keda susu mai vanua dredre, kakua ni keda lako so, kakua ni keda raica dredre me rauti keda. Ta cakacakataki kina, cakacakataki kina. Me rawa ni vukei keda. Ke sa vaka mai e vosa ko tolo sela mo, ko toro tamu vuli, ko lesu mai. Donu me bolebole, kakua ni o lailai. E vosa ni bolebole, ka bolei keda, me keda lako, me keda rawata meca. Me keda lako, me keda rawata meca, me rawa ni rabailevu kina a vanua keda lako kina. Kau vakavinavinaka na vosa ka tau mai ena loma ni dredre kau sa mai tu kina i England. Kau vakavinavinaka na veidredre taucoko a sota mai. Kau a to tadra sara tu, au dau kaya vinaka ko vavakoso papalagi, kau a sega tu ni tadra. Noqu tu mai Vulaga, noqu yabaki 5, au telefoni lako mai Vulaga, au toki la e dua na siga au na mai vunau tu vei kemuni e Igiladi. Sega sara ga ni tu noqu vakasama, sega sara ga ni tu na noqu tatadra. Ia cakacaka ni Kalou kina tabula, e rawa ni kauti keda kina vanua kevaka e tadina kina meca lalai keda volata. Au mai vata ni sega beka Tarisi, ko vinavinaka ni soli dua na gauna lekaleka me kau nuitaka kina na meca taucoko au sa kaya oti. Sa rawa ni vakauqeta tale eso. Baleta ke sa keta mai tu na vanua rawarawa. Sa keta vaka uniform, keta gone ni vuli, sa keta vaka uniform, keta kana vakatolu dua siga. Sa drakai ga mai vosa tiko na gauna ni. So na gauna sa keta drakai sara ga. Sa vuta tu na vuli, a cavuta vuta na vuli. Keimami taubale. Dua aua, keimami lako, keimami buci, keimami lai vaka rampasi, keimami vakaliku tiko na vuli. Me rawa vuli. Qo sa uniform, dua e duka rogo ga vala uniform, sa rarawa toka. Kua, kua. Keimami sa vuli mai, sa sega uniform. E dua ga mo uniform, dua macawa, se dua vula. Mo lai rubilaka e kuvu tu na nona rogo, a toka sava. Ia mai ia vuli keimami a volata, keimami sa rawata mai, keimami sa mai tu na vanua keimami tu kina, keimami sa rawarawa na gauna ni. Ni yalo vinaka. Nomu maroroya a veisusu mai vale, baleta ko ta kei na e rau vinakata mo kakua ni sotava a meca ka ra sotava. Mo rawa ni tubu cake, mo yalomatua, mo vinaka. Bucina vei iko vakarorogo. Bucina vei iko talairawarawa. Mai ia ga meca ka na rawa kina, ka mauca koya na nomu sala ni veiwekani, ko na marautaka kina a vanua ko tiko kina. Totoka, totoka vakaoti, talatala nomu veiwasei nikua, vakananuma lesu tale na gauna tu kina mai Naiala, mai Wainibuka. Na nomu lai veivuke toka vei iratou na vuli vuniwai, vuli nasi. Tarai au vakalevu na nomu wasea yani, o ni sega ni saumi. Io, sa dua dina na yalo e veiciqomi e lako curuma tu beka na nomuni bula kei Radini ena gauna ya, ni da kila na cakacaka eda cakava, e dodonu meda saumi. Ia na ka o ni cakava tu ya, o ni cakava sara tu ga na dela ni loloma kei na veikauwaitaki mai vei ira na lewe ni vavakoso. Se vakacava talatala, e? Ia, au sa vakavinavinaka ni keirau a dau veitalanoa kei Radini, koya Radini, keirau sa na lako na vanua. Ia kevaka me keitou sota, tou sota vata, kakua ni lai tubu kevaka sa na dredre lakolako. Ia ka mani muria, ka mani vosota vata kei Radini. O, e bini keirau lai tiko voli, o koya mada na kena dredre, keirau lai tiko voli vale i Naiala. Ka sega vakalailai vakarautaki. Keimami sa qai dau vakarau ga na nodra bure gone. Kevaka sa sega, ia lako China e levu tu, sa keitou rawa ni lako yani kina lako China. Ma so dredre keirau lai sotava. Ia, e vakavulici keda, au kaya tiko, au a kaya tiko ga noqu vosa. Kevaka e dua e sa rawata dredre mai vulaga, vei keimami kai vulaga, kakua ni o kaya ni dredre vanua ko tiko kina. Iko sa pasi mai vulaga, sega bau tale vanua e rawa ni dredre tale na vuravura. Emeni. Totoka. Turaga talatala, keimami sa matalau na siga vinaka nikua. Lelevu ra vakabula tiko mai qo, sivi toka qo e 300 vakacaca na mona livaliva era sema tu mai qo na veiyasai vuravura. Na neimami marautaka na nomu mai veiwasei nikua. Vei ira kece na sema tiko vakadra i vulaga. Au kila na siga nikua e dua na siga marautaki vei kemuni. Ena rogo italanoa, totoka vakaoti na noda rai lesu, na bula mai vulaga, na dredre, na veika ni kakana beka na kena sega soti ni levu, ia e sautu ena so tale na ka, ena veiwekani na kena sema, e? Ena sema ki Moce, sema ki Vatoa, sema ki Namuka, sema ki Kabara, ki Ogea, sega ni dua na leqa. Totoka vakaoti talatala. Se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, tiko tale dua meca ko via wasea ki vei keda nikua? Ia, au vakavinavinaka ni keitou mai vulaga, e vakaola ki vulaga na gauna nikua, e levu sara a isema ki na veivanua tale eso, ko na raici o sema na Saqalau mai Lakeba, e tiko mai o ratou mai Ra mai vulaga, e tiko o ratou wekaqu mai Kitei era tu mai vulaga, o ratou mai Vanuavatu, o ratou mai Vatoa, o Nailau, Nayau, ko na boki iratou tu mai vulaga. Tiko tale ga mai vulaga ko ratou a kawa ni ulumatua vei ratou na Vonirewa, rau Vila me Paletua. Na gauna kece na dau lako na Ratu Mara e gole yani me rau lai sota. Era maroroi kece tiko na noqu koro mai Mona i Ra. Kau vakavinavinaka tale ga na nomu solia rawa e dua na gauna me rawa niu mai vakaitavi kina. Kau, au vakabauta e levu ka me a balavu a gauna meu vakamatailaitaka kina. Kau a nanuma tiko meu vola mada e dua e vola noqu lako mai vulaga meu tara mai Igiladi. Au vakasamataka kina tiko mai Tarisi. Ia kau vakavinavinaka veimeca lalai kau sa tau kina, e sa rawa ni vakauqeti keda tale na veivanua eso me rawa ni keda tubu cake, keda marautaka kina na vanua sa solia vei keda Kalou. Tarisi, au rawa ni kerekere mo dua mada noqu masu ni mai tini na tara veitalanoa. Sa vinaka. Kerea me vei keda taucoko vakarogo tiko mai, vei keda masu mada. Turaga na Kalou, sa vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni Siga Tabu nikua i Igiladi, ena veiyasai vuravura tale eso, ena veiau era vakarorogo mai kina. Vinaka vakalevu na bula nei Doctor Tarisi, na nona vakarautaka na vanua ni veitalanoa ena monalivaliva oqo. Vei ira era vakarorogo mai, ni tadu na Turaga, ni sotava na nodra gagadre, nodra bula ena siga nikua. Me ra kua ni vakacegu tu ena nomuni loloma. Vinaka vakalevu na veivanua ko ni sa dui kauti keimami kina. E nomuni na vuravura, na veika kece tu kina, kei keimami kece na tiko kina. Mo ni sa rokovi, mo ni dokai duadua na nomuni tuvatuva ki vei keimami. Au sa cabora na bula, na veika kece, na vuvale era vakarorogo ki na ligamuni, ena vukumuni ga Jisu Turaga ka iVakabula. Emeni. Isa, totoka vakaoti, talatala, na nomu mai sema tu vei keimami nikua. Vinaka vakalevu na vosa ni veivakalougatataki, na masu tale ga o semati keimami kece kina ena siga vinaka nikua. Au kila ni vakarorogo tale tiko ga mai qo Radini. Malo, malo vakalevu Radini. Na yalo vinaka, malo na dau veitokoni tiko mai turaga talatala ena siga vinaka nikua. Ia, se bera ga ni daru veivakamocetaki, soli tu qo na gauna kevaka o vinakata mo vakabula tale vei iratou na veiwekani era sema tiko mai nikua, vei iratou na veiwekani i Vulaga, na vakavinavinaka beka ni liga ni veisusu kei ira na veitokoni tu ena nomu vuli kei na nomu tubu cake mai. Sa kena gauna oqo, talatala. Vinaka. Sa vinaka, vakavinavinaka vei Doctor Tarisi, solia tale e dua na gauna meu vakabula tale tiko yani vei kemunu taucoko, vei kemunu vakarorogo tiko mai Dubai. Dua tale beka gauna tou na qai lai sota, na qai wavoki tale beka yani. Tuirara Clint Nasau, vata kei kemudou na qase, malo vakalevu a qarava tiko a lotu mai Dubai. Vei kemudou wekaqu mai Vulaga, kemudou na toka mai Naulu, kemudou na toka ena, kemudou tu na veiyasai Viti, na cakacaka kemudou sa qarava. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemudou, baleta vanua kemudou lako kina, nu lai tauvutaki kina na lotu. Kevaka nu tauvutaki na lotu, au raica ni kemudou sema ki na vanua e vola tiko na lotu. Malo vakalevu, au maroroya tiko a lotu. Me vaka sere ka rogo tiko, e sega bau vanua ni teitei mai Vulaga. A qele ga ni vanua ko Vulaga a lotu. Era kaya matua, keimami na kaya tiko, me keta maroroya tiko. Baleta lotu ga ka maroroi keta mai na veidredre eso keta sotava, ka keta tara ga kina a cakacaka ni liga ni Kalou ki na weta bula. Ke maroroya lotu, baleta lotu sa yavu ni weta sautu, ke kaya tiko a weta tuqaqani sere. Vei kemunu taucoko a vakarorogo tiko mai, ke so tu qo e Bolatagane, ke veivanua taucoko. Sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemunu, ni kemunu na maroroya itavi, na maroroya vosa ni veitataunaki vei keta tu i vanua tani, keta kila, keta talaci mai Viti, e rua ga me caka kai. Lako lai cakacaka vakaukauwa, lai qarava lotu. E rua ga vosa mai e dau kai vei keta. E tokai, lako lai mateni vakasivia, lai veivacu, lai veibuturaki, e tokai mai, e tokai. E maroroya vosa ni veitataunaki. Lako, lai lotu, cakacaka vakaukauwa. Maroroya lotu. E rua ga meca e dau kai vei keta na vosa ni veitataunaki. Ia koya au ka duatani tale, ko ni lesu mai, de so ka kai kina au toka kila. Ia e rua, yavu tu usutu lelevu, lako, cakacaka vakaukauwa, qarava vakavinaka lotu. Mai ga me caketa valata, keta sa mai tu i vanua tani. Kua tale ni levu me caketa valata, kua tale ni levu me caketa mai saga, cakacaka ga vakavinaka, maroroya mo cakacaka, maroroya lotu, ena maroroi iko ena vanua ko sa tu kina. Mai ia beka ga me cau via kaya, vei keta taucoko, malo vakalevu a vakarorogo mai, vei kemunu veiwekani, au sa vakavinavinaka. So beka vei kemunu sa qai boki au tale tu ni sa tu ai, no qai boki au tale tu. Ia au sa vakavinavinaka ni rau. Vakavinavinaka vei Doctor T, nona rawa ni solia gauna iai. Me rau lobo e drequ na mona livaliva. Ni kemunu boki, au sa bula tiko, au sa bula tiko. Au na yabaki 70, ena yabaki iai, kau sa kila sa vo levu sara tiko a cakacaka ni turaga mo na vola England. Mai na veivosa lalai ga mai iai. Au kaya tiko e rua ga ka au sa dau vakabibitaka. Au vakabibitaka na vei ira tu i Bolatagane. Au dau kaya vei ira cauravou ko ra lako mai na mataivalu. Kila tiko e rua ga vosa na tau. Mai qarava mo itavi. Cakacaka vakaukauwa, lotu vakavinaka. Toka ya, lako, lai veibuturaki, lai mateni vakasivia. Toka ya, toka ya vosa ni tauna. Bole, rua ga meca me keta maroroya. Cakacaka, kei na weta lotu, kei na weta vuvale, kei na veiwekani. Malo vakalevu. O, mudo, mudo, mudo. Vinaka, vinaka vakalevu, malo, malo vakalevu sara. Turaga italatala na nomu mai bula gori keimami tu ena siga vinaka nikua. Sa gole tu yani na vakavinavinaka vei kemudrau ruarua kei Radini, kei ratou tale ga na makubumudrau, na luvemuni goneyalewa kei na nomuni sa, eratou na vakarogo tiko beka mai nikua, na vuvale na kaci, na veivanua kece ni sema tiko mai kina qo, na veivanua kece ni sema tiko mai kina na dra, sema vakadra ki Vulaga. Sa gole tu yani qo na vakavinavinaka kei na veisemati vakaveiwekani ena yakavi vinaka nikua. Turaga talatala, au kila qo ni sega ni kena imatai kei na iotioti ni nomu na basika mai na noqu ivatavata. Kevaka au na mani kerekere tale yani na dua na gauna mai muri, au nuitaka niu na vakadonuya na noqu kerekere. Sa tiko qori noqu email, anytime. Kena vosa tale ga vakavulaga, anytime ga. Anytime. Vinaka, au sa raica sara ga kina. Vinaka Vulaga District School, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka. Sa donu, sa loloma sara tiko vakalevu vei kemudou kei Radini. Vakanuinui vinaka. Moce. Moce mada, naka. Naka. Isa. Naka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai nikua, sa totoka vakaoti na noda sema sara tu ki Igiladi, vei rau na veiwatini, o turaga talatala Kaci kei Radini talatala, vakavinavinaka sara kina vakalevu, vakalevu sara ena veitalanoa ena siga vinaka nikua. O talatala Simione Kaci, vakavinavinaka sara vakalevu vei koya na nona sema tu mai ena veiwasei ena siga vinaka nikua. Sa vakamoce yani vei kemuni, ena macawa ka tu mai na biu tale tiko ga na ituvatuva ni yasana ko Lau, ni qai raica tiko ga mai na noqu taqa ni veva, ni qai raica tale ga na noqu YouTube channel, kevaka ni se bera ni subscribe, ni qai subscribe kina Talanoa with Doctor T ena YouTube. Au sa loloma sara tu yani vei kemuni mai na yatu Hawaii. Ni moce, ni moce mada. Moce Vulaga. Malo Vulaga. Isa.